makapaladingit at damag kakailian. Dugdog talon pa ilaang dagit otoridad di makagapu iti uram napasama kiti may sa pagtaangan iti barangay Nankayasan, Ordaneta City, Pangasinan anang itunda iti ipupusay ti inem nga agkakapamilya pakairamanan ti dua a minor de edad. May basar iti report ti Ordaneta City Police Station napasamak ti uram iti alas 3 ti parbangon kaya deklara a far out iti alas 4:49 ti parbangon. Itimot investigasyon ti Ordaneta City Fire Station nang rugi ti uram iti kusina ti balay dagiti biktima aramid babaan iti light materials rason iti napartak a panagramaram ti uram. Nasurok 3 million pesos ti mapatapata danyos gapo iti uram. Kagidad daytan ay ingat ti palagip ti Ordaneta City BFP kadagiti umili iti rumbang aramidanda tapno malikdikan dagiti kapada nga insidente iti syudad. Regular na magkandak sila ng exit drill at home. Kailangan yung mga fire exit, yan ang i-priority, wag i-obstruct. Magkaroon sila ng orientation sa family, just in case magkaroon ng emergency na ganyan. Alam nila kung saan yung pupuntahan nila, saan sila mag-evacuate. Dapat ma-check yung mga linya ng kuryente. Yan ang pinagagalingan ng sunog. Huwag natin itra-practice yung octopus connection.